Kanlong ke jingdu ke bakraw nak bentakan National People Party jong kanong po konsi hadian bau nong ai bot barang ba jongka uba klefas tre nongrum ulalej ban penyeso no yeladi Shaka Bharatiya Janata Party dak jingpmu banyakun ye collection hawa jarar kulai kani ke jingmi jong niu nong ai bot jongka NPP nong po kadai hakar knai trik nai tung harengkat bat kispangut kin nong kersian ki jong u bat lap priang sobai ki Shaka BJP do persen barang ba ka party BJP ha ke jelau ba Ernest Mori habakran ha ke jelang nak liang state president ba Ernest Mori ulang ba ka party Keladon ya kurtong ban aidang hak election arjar pula ya ke menta ke parti keempat kuat ban penpau kurteng tat hadu andala dei ke puan. Kasan kadai ke nuksa hak bau Dr. Himanta Biswa Sarma wong ba unu bojok nak BJP om ban susong hangte po assembly le po sekretariat po asam. Sri thok diang de ban hairs konstituensi sri sajan si sandi lai sri de ban sa po konstituensi ban kendo ipat ba ban pet yo don bapimdan nanai jot ke surok kanala bat kikam simet jong kipat ba lada omla ban le kumta next election la du tiket kata kadi karai bat kani karai kan trekam habro koi ke India om dei bandon kita kiamli ke bajot syong hasilong hayeng pakidulan haki kuatar banglo sarkar patba uyap nom imumtip namar ngai yo soha por election kiwan kiong jet ya ngalong ta unong mikmat bangkit ya bi kikup siliang kisem siliang kita ki rangli ki juki dala jopat don uksau be santeli poget tamerung spo yeng rum lai alai bat ngim kwa bandon kum kita ngikwa bandon we mali wanang ale phi ki khon chunga lalong kupa kum kunyi mo kai phi don kam phi thanja phi sliang phi pang phi don kam ayu baniara bat sakawai ngong phi ka BJP ka don ka thong ban rat ding khong i jingduk balayong sob ka sak sob ka biswas sob ka prayas ha kajimut baro ni dei ban yakiu artet syapang klang bakari ke jongiru kanlong ke baroi ke bapa namar kari ke sri ke bakerpang kajingwan sok tilang jong aspiran kandidat partinong kersian kendiak pendibentip syapang ke parti BJP Bharatiya Janata Party usembol udai unir sentiu lotos B kayang Bharatiya kamut kadi kisnong kadigari kejongi J kamut Janata kamut mapiki pa ka parti kamut kadi ka parti kamut kane ka parti BJP kadi ka parti upat ba kamdai ka parti yang partisem kumpulan kesem kongres mikmat tangki kandi kadi ka parti siyeng dynasty political party NPP ro kejo umen ulong minister para ulong minister ka para kentai long MP bat kumta terter bat mentala yang election baru si para mafi boy ba kam start bu ujin keli balai ngaji akam ne pat ki wei ki parti ru kidai ki parti ki ba parti yang lana ke parti kenul ni ke parti BJP ni ke parti chong pai ba pilong ki badon bok pis nokti bat ke parti ke badon hapo kari India bat kadai ke parti ke bahek do opo partai Habayo abanikran bat uba klefas tre nongrum uloong ba nakaliang jong u latikna ba ka tiket nak parti BJP ban yakun ni election ajar pulai kan li hi shau ka daw ko penlong yang ban mi na ka parti NPP Shak BJP kalong ba ka parti NPP kala le donbor kala le high level hagajin Shak ki kam election ki kam politics kanok parti ka di banyak lang ba ke grassroots level ka bigyong hanai la shu buldur sengin alor takadaw ni sut nat mangam bat ki nangbut ki junga kami nak parti
bat ka jinjoin sak parti BJP ka long ba ka parti BJP ka de ka parti ka bahe jong ka India bat ka babat ya u lakam senchara pori bat ka jingle jong parti BJP kum hagini gisngi ka wanra sibun ka jing mentoi bat ka don sisa ka jing kli na ka menta ka ri ka benriu na ka menta ka uduk usuk na ka menta ben tiwi ka yok ka kot bat hagiliang baro hoi kata ka de jing sisa ba hagane ka hawneu arjar fulai ngani khuni ngani election ngamtip ya ka job karem ka song ha ka jile namar ha ka jingele ka don ka job ka dun karem dan ngakrmen scam ba kena ganti nganyo iben kai yo so jong jinjok ya kata ngampal arai hendekat ku bujing pek ke jonga ba ka confidence ke bangadon ngasngo ba ka tiket BJP kanwan hangai lada ngamyo ngam sen namar bangal arung ha ka parti nganne hebat ka parti